So, oke, kita mulai ya. Kita boleh mulai ya. Oke. Oke, assalamualaikum, selamat malam kepada sahabat-sahabat semua. Terima kasih karena Waalaikumsalam warahmatullahi karena join kelas hari ini. Waalaikumsalam. Kelas hari ini ditaja oleh investizo.com dan diselaraskan oleh R2PT Academy dan disampaikan oleh saya lah. So, saya harap semua dapat tumpukan perhatian. Kita tidak ambil masa lama, sedikit saja ini. So, tajuk pada malam ini adalah cara kita membaca heat map. Dia berasal pada dua perkataan, yaitu heat dan juga map. Ya, maknanya map ataupun pemetaan apa ini dipanggil bukan suhu, apa dia panggil? Saya pun tidak ingat, macam panas. Ini kita selalu orang kalau pakai termo apa itu? Ada alat khas di mana kita boleh melihat di mana kawasan panas, di mana kawasan sejuk. Oke, mungkin kamu pernah lihat di mana-mana petani. Jadi dalam forex juga ada dia punya heat map. Oke, dalam forex juga ada dia punya heat map. Jadi kita teruskan kita punya slide. Oke, apa itu heat map? Heat map adalah sekumpulan data yang digambarkan secara grafik. Oke, yang digambarkan secara grafik menggunakan sistem pengkodan warna yang mewakili nilai-nilai yang berbeda bagaimana pasti titik fokus. So, maknanya bila kita melihat benda ni, apa yang kita pentingkan adalah satu, di mana satu warna yang sama itu berkumpul satu tempat. Itu kita maksudkan titik fokus. Jadi secara langsung ataupun bila kita melihat benda itu secara langsung, bila satu kod itu yang sama berkumpul dalam satu himpunan yang sama, itulah titik fokus. Dan tujuan heat map dalam forex ini juga macam begitu. Oke, sebagai contoh dalam gambar ni kamu lihat kan? Dalam gambar ni kamu lihat macam ni maksud saya. Oke, semua dalam bentuk merah semua. Itu adalah titik fokus. Yang di sini biru semua. Itu titik fokus. Yang ini juga biru semua. Ini titik fokus. Boleh nampak? Oke. Boleh nampak ya? Itu titik fokus. Dan titik fokus inilah yang kita menggunakan. Sama ada kita lihat, kemudian kita boleh gunakan atau tidak maklumat yang diberikan oleh heat map itu. Oke. Nah, ini juga titik fokus. Bila kita sebut titik fokus, ini yang kita mau. Di mana satu kod warna yang berkumpul secara serentak di satu tempat. Yang hampir-hampir berhampiran, macam begini. Ini titik fokus. Oke. Titik fokus. Ini titik fokus. Oke. Boleh faham titik fokus? Selepas kita melihat titik fokus, baru kita analisis dia. Apa yang ada di situ? So, bagaimana saya mengambil data ini? Bagaimana saya ambil data? Maksudnya macam mana yang warna-warna itu tadi dibuat. Oke. Dia adalah berdasarkan saya ambil kepada cara ataupun kaedah yang paling mudah, yaitu menggunakan OCSL. Data diambil berdasarkan kepada perbandingan harga semasa, harga sekarang nih, current price, dengan kedudukan open, high, low, close candle sebelumnya pada time frame tertentu. Bila saya sebut time frame tertentu itu bermaksud time frame yang kita minta, yang merujuk kepada di grup tuh bot. Dan kita mintaan map dot dia punya currency apa dot time frame. So apa time frame lah. Jadi kalau sekiranya dia
bullish ataupun bearish, mana-mana saja, sama ada bullish ataupun bearish. Okay. Kalau di antara body ini, kalau price berada di antara body, itu sideways, warna grey. So kalau kamu minta di dalam bot itu, kalau kamu nampak grey, itu maksud dia current price sekarang ni berada di antara body candle yang sebelumnya. Kalau sebenarnya price tu, okay, kalau dia di sini ni sideways lah, daripada sideways. Tiba-tiba dia pecah di atas, okay, dia masuk area antara open close dengan high, itu sudah menjadi strong. Okay, hanya strong lah, strong light blue. Okay, kemudian bila dia naik lagi ke atas dan memecahkan high candle sebelum tu, itu adalah very strong, warna biru, biru tua. Okay. Atau kalau dia turun dan berada, price semasa itu berada di antara open close dan low, itu kita terjemah sebagai weak, light red, okay, merah muda. So kalau sekiranya price itu memecahkan low pada candle yang sebelumnya, kita katakan itu adalah very weak, memberi kod warna merah tua. Oke, boleh paham yang ini? Boleh paham ya? Oke, coba kita lihat contoh ya. Sekejap. Saya buka contoh berkenaan dengan itu. Ini chat ya. Ini chart. Oke. Yang ini yang kamu minta tuh saya letakkan di VPS. Inilah benda tuh. Dia sebenarnya dia sering berjalan nih. Kamu nampak tuh dia bertukar-tukar warna dia. So, kalau kamu minta contohnya, apa contoh kita mau minta? Map, kamu minta di Telegram, map. Yang ini euro ya, ini euro, euro DH1. Coba kita minta USD DH1. Oke, tukar USD H1. So coba kita tengok ini E shape euro shape DH1. Okey, H1 dia kelabu. Kenapa kelabu di sini? Sebab di sini price semasa berada di antara body. Boleh faham ya? Kalau G shape, kita try G shape. G shape. G shape H1. Ini H1 G shape merah. Merah tu maksud dia price merah tua, price di bawah lower. Okey. Maknanya betul lah ni price, ini lower sebelum. Dia di bawah lower, dia merah tua. Coba kita lihat Australia yen, dia biru. Australia yen. Australia yen. Biru. Sepatutnya biru tadi di atas kan? Mesti melepasi high, betul tidak? Tapi ini di bawah, kenapa dia biru? Okey. Dia biru sebab mana ada pair yen Australia. Mesti Australia yen. Jadi kita ambil Australia yen.
Merah. Boleh paham, ha? So maknanya kita kena lihat juga dia punya pasangan tuh, di mana base currency dan juga code currency. Oke, boleh paham yang itu kan? Oke, kita teruskan kita punya nih. Oke, apa kegunaan heat map? Oke, secara lazimnya kegunaan dia pertama dia ada dua jadual lah. Tadi itu ada dua jadual. Oke, dua jadual. Coba tengok. Dua jadual lah. Ini jadual pertama dan ini adalah jadual kedua. Oke. Jadwal pertama kita boleh apa tu kegunaan dia adalah mendapatkan status strong atau weak pasangan mata wang pada time frame tertentu. So saya kata tadi time frame tertentu tu maksudnya time frame yang kita minta lah. Kalau kita minta H1 maka di H1 tu dia tunjuk. Dia tidak secara keseluruhan. Kalau daily kamu minta D1 daily hanya yang dia tunjuk. Yang kedua, untuk jadual satu ni mendapatkan status strong atau weak secara pukal ataupun signifikan satu currency terhadap currency yang lain pada time frame tertentu. So kita lihat macam begini. Maksudnya begini ya. Okey. Yang pertama, status strong atau weak pasangan mata wang. Ini adalah mata wang base. Oke, sini adalah mata wang base. Oke, di sini adalah mata wang code di atas. So kalau yang satu penerangan dia seperti contoh GBP dengan JPY. J. So kita boleh dapat di sini. Kita mesti lihat daripada ni dulu ya. Melalui baris dahulu. Oke, selalu tengok baris dahulu baru kolom. So dia bertemu di sini. So maknanya merah. Jadi kita dapat tahu, status ni adalah weak. Apa yang weak? GBP. Mesti ikut dari sini kita ambil daripada row by row. GBP merah means GBP lemah ke atas yen. So kalau kita lihat sini yen dengan GBP, maknanya yen strong ke atas GBP. Boleh faham ya? Sini USD strong ke atas Australia. So maknanya Australia lemah ke atas USD. So selalu kita lihat daripada ni secara baris dahulu baru ini sebab ini adalah base, ini adalah code. Boleh paham? Ada pertanyaan? Okey, ada ya. Ulang balik tuan. Ulang balik. Okey, ulang balik. Jadual satu memberikan kita maklumat status strong atau weak pasangan mata wang. Pasangan mata wang tu ialah itulah Australia USD, AU, GJ, EJ yang kita sebut itu adalah pasangan mata wang. Pasangan mata wang pada time frame tertentu. So maknanya di sini adalah H1. Di H1 pasangan GJ adalah G lemah berbanding yen. Ada orang minta. Jadi berubah ya. Ada orang minta. Jadi USD H1. So kita cakap yang inilah.
Ini online yang ini nih ya. Ini saya pasang di VPS. So siapa-siapa yang ada minta dia itu dia akan berubah. So tidak apa kita bincangkan terus saja. So area macam begini, oke. Okay. Chef, cat, namanya di sini cat kuat ataupun strong ke atas Kanada. Yang Kanada di sini Kanada, lemah ke atas chef. Boleh faham ah? Itu adalah cross pay ataupun cross currency. Ikut baris adalah base currency, ikut kolom ini adalah code currency. Kita sentiasa melihat berdasarkan yang baris dahulu. Boleh paham yang pertama, kegunaan pertama. Oke, kegunaan kedua, mendapatkan status strong atau weak secara vokal. Vokal maksudnya secara banyak, macam ni. Merah begini, baris. Biru ini berbaris. Nah, itu secara vokal. Ataupun significant. So, apa yang saya maksud significant ialah contoh macam ni, GBP, kita nampak berapa biru? 1, 2, 3, 4, 5 biru berbanding 2 grey. So, kita boleh katakan bahawa GBP adalah secara vokalnya signifikan kuat, signifikan strong ke atas semua currency code ataupun semua currency yang berlainan. Apa ini ya, yang lain lah selain daripada GBP. Okay, macam New Zealand. New Zealand kita lihat Adik Chandra, tolong kasih mute mic sama Sitis. Tolong kasih mute mic. Ada background. Okey, saya ulang yang ni tadi ya. Macam New Zealand, NZD. Kita lihat dia merah dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 merah berbanding 1 kelabu. Ini tidaklah sebenarnya sama kan. NZD itu dia putih. So maknanya ini kita interpret dia. New Zealand signifikan lemah ke atas currency yang lain. So macam ini maksud dia kita dapat satu data ataupun signal bahawa New Zealand mungkin boleh untuk di-trade sell. Okey, berdasarkan H1. Saya faham. Ada pertanyaan tentang jadual 1? So jadual 1 kita boleh dapat dua dia punya. Satu antara currency, okey, dengan tertentu ataupun secara signifikan. Okey, secara signifikan. Nanti saya ajar nanti macam mana mau bila ada signifikan macam begini, macam mana lagi mau cari dia punya data sambungan. Okey, supaya kita dapat lihat apa currency sebenarnya yang boleh di-trade dalam keadaan macam begini. Okey. Kemudian jadual kedua. Yang di bawah ini adalah jadual kedua. Jadual kedua, apa yang kita dapat daripada jadual kedua ialah status strong atau weak pair tertentu di 6 time frame. Ya, 6 time frame itu M15, H1, H4, daily, weekly, monthly. Okey, sebagai contoh, ini kita mesti ikut ini dia punya base lah, USD adalah base. Okey, kecuali kalau pair itu terbalik ini akan menjadi code. Okey, sebagai contoh UCAD. Okey. Mesti kita baca daripada ini dulu. USD strong di M15, UCAD strong di M15, H1, H4 dan sideway di daily, weekly dan monthly juga strong buy. So maknanya di situ kita boleh dapat maklumat di situ bahwa secara keseluruhan dia
major trend bagi UCAT adalah masih lagi uptrend. Oke, kalau kelabu ni maknanya di time frame kecil ini ada sideways. Mungkin juga dia retracement, mungkin juga pullback, mungkin juga correction. Sama dia itu semua ya. So tapi di daily di sini pun ada sideways. Ini kena hati-hati lah kalau ada macam begini. Mungkin susah untuk di trade. Atau kita floating dulu baru nanti baru dia naik. Okay. Bagaimana dia EU? USD kuat ke atas euro di H4 daily dan sangat kuat di weekly dan monthly. So kalau USD kuat di sini maknanya P dia EU kan. So maknanya EU down. Itu yang kadang-kadang kita keliru tuh. Itu yang kena ya. Kena ingat betul-betul. Walaupun kita kata ini USD ini, tapi yang penting dah USD kuat ke atas euro. So maknanya kalau P USD euro tiada, euro USD ada. So kita terbalikkan dia. Jadi euro lemah. Oleh kerana USD itu kuat, maknanya euro lemah. So kalau kita tengok chart, euro dalam keadaan downtrend. Okay, yang ini New Zealand. Okay, kita tidak ada pair USD New Zealand, tapi kita ada New Zealand USD. Okay, interpret kita ialah USD lemah di time frame ini yang merah. So maksud dia New Zealand kuat lah. So New Zealand NU tu dalam keadaan uptrend. Kalau macam area begini, kita nampak macam begini di time frame besar tu buy, di sini sideways, maknanya dia correction dan boleh kita mencari bahagian-bahagian ataupun SNR yang boleh kita entry buy. Berdasarkan itulah, berdasarkan kepada apa ini P tu. Kalau U shape ialah buy sebab yang biru kan. Kalau euro ni memang sell lah, kita cari sell di sini ni. Sebab dia euro USD sih ada. Boleh faham? Ada pertanyaan? Adi Chandra dengan Dihak, tolong kasih mute kamu punya mic. Kacau ada background. Suara kacau. Ada pertanyaan? Cifu, Ya. heatmap dari website mana yang up to date dan bagus ah? Apa dia? Pardon, tidak berapa jelas. Heatmap daripada website mana yang bagus dan Heat map. Okey, heat map yang bagus kalau sekiranya saya ada bagi nota tu, dalam nota tu ada beberapa. Kalau dia update secara langsung itu lebih baik daripada yang dia update certain second ataupun certain minute. Ada website yang bagi dalam 15 minit baru diupdate, 15 menit baru diupdate. Ada juga website yang langsung. Jadi yang sebaiknya yang langsunglah kita boleh lihat secara langsung. Kalau ikut kita punya map juga secara langsung, tetapi kamu tidak boleh melihat dia lah kecuali kamu minta dia, jadi barulah dia baru dia screenshot yang ini dia bagi di Telegram. Oke, Tapi sebenarnya dia bergerak. Oke, Cifu, nanti aku baca di nota. Thank you. Oke. Oke, harap ini semua clear ya. Kita teruskan. Oke, kita belajar cara membaca. Oke, kita belajar cara membaca.
Cara membaca tidak susah. Saya sudah ada bagi hint-hint juga tadi. Oke, ini sebagai contoh ya, ini sebagai contoh. Cara membaca heat map di jadwal 1. Seperti saya kata tadi, kita mesti mulakan di sebelah kanan. Berdasarkan baris. Oke, berdasarkan baris ya. Ini. Okay. Berdasarkan baris. Selepas kita baca berdasarkan baris, kita tengok baris itu, barulah kita lihat di sebelah lajur. Mesti utamakan yang baris dahulu. Oke, baru kita boleh dapat. Contohnya Australia shape di situ, nah baru kita dapat yang ini. Bacaan dia ialah biru. Very strong. Oke, contohnya kalau yen, ini yen berbanding dengan GPY. Oke, kita dapat dia adalah lemah. So, kalau yen lemah, maknanya GBP kuat lah kan? Jadi kalau kita tengok di sini GBP dengan yen. GBP dengan yen memang lemah. Okay. Ya, boleh paham? Yang penting mesti lihat dari baris dahulu, baru ikut lajur. Oke, seterusnya. Oke, yang ini pula. Ini time frame berapa nih? Daily. Oke, daily betul. Kita tengok yang ini, dia daily. Oke, tengok yang ini, daily. Kemudian USD New Zealand. Siapa boleh bagi tahu saya lemah, kuat, New Zealand USD? New Zealand kuat. Oke, New Zealand kuat. Betul, so dia biru. Oke, tapi kalau trade tidak ada oke, kalau trade NU kan, so betul lah. Jadi kita buy New Zealand USD. CAD JPY. Kuat. Betul. Mantap. Oke, kalau USD CAD. Sideways. Sideways, betul. Oke, paham sudah nih. Boleh sudah trade nih, selepas nih. Ada warna. Oke, cantik, paham. Ini time frame berapa? 30. Oke. 30. Ini kamu kena perhatikan ya. Jadi kadang-kadang kamu silap. Bila kamu buat request di bot ya, dia bagi itu, kamu tiba-tiba nampak semua merah, macam euro semua merah. Oh, boleh sell. Tapi kamu terlupa melihat time frame. So, yang kamu minta adalah time frame M30. Maknanya dia tunjuk M30 saja. So dia tidak akan tunjukkan di H1, tidak tunjukkan di H4 apa kejadian dia. So jangan kelam kabut tengok ya. So kita kena juga mungkin kita request beberapa kali. M30 kemudian pergi H1, H4.
So kalau kita nampak dia ada keserasian di situ, mungkin bolehlah kita decide untuk sama ada mengambil pair itu untuk di trade. Oke, secara pukal rasa-rasa di mana yang kamu mau apa? Apa currency yang kamu mau trade? Di M30 nih. Emas. Gold. Berdasarkan nih. Kalau di sini gold dia cuma satu biru. Untuk gold. Saya GU. Apa dia? GBP. GBP AUD. Oke, kalau GBP, kamu lihat nih, saya kata tadi kita apa kegunaan dia kan? GBP merah ada 4, biru ada 2. AUD cikgu. AUD, betul, AUD. Kalau di sini kita nampak dia ada 5 berbanding 1. 6 berbanding 1. Maknanya potensi untuk pergerakan AUD ini di M30 sangat besar. So ini menjadi petunjuk pada kita bahwa AUD itu mungkin boleh kita trade. So selepas kita nampak nih baru kita pergi tengok chart. So sebab mungkin ketika kita minta price sudah jalan. Okay? Bila price sudah jalan, kita mencari area re-entry. Baru kita ikut. Boleh faham tak cara kita trade melihat yang ini? So kemudian euro hampir semua. Ini yang saya katakan tadi, AUD itu kamu lihat dah. AUD itu biru 6, merah 1, itu yang saya maksudkan significant. Di situ kita boleh katakan AUD adalah significant strong berbanding dengan PP yang lain. Bukan currency yang lain. So maknanya kalau AUD boleh mengalahkan 6 currency yang lain, itu maknanya dia sangat kuat. Di situ adalah peluang kita. Begitu juga euro. Contoh yang di sini ya, euro. Euro ada semua. Oke. Lebih kurang 6, 7, 8. So maknanya euro adalah significant strong. Significant weak. Sangat lemah berbanding dengan currency yang lain. So maknanya di sini ada peluang untuk trade. Boleh paham ya? Kalau GBP 4 lawan 2, oke. Dia tidak berapa kuat lah. Tapi kalau boleh cari peluang masih ya. Ya. Kita pilih yang biru je lah. Tak. Kita bukan pilih yang biru saja. Biru maksud dia significant kuat, strong. So kita cari P itu untuk buy. Okey, paham. Kalau merah weak. So dia significant weak. Kita cari peluang untuk sell. Okey, paham. Okey, jadi itu dah titik fokus kita. Titik fokus kita ialah biru dan merah. Kalau boleh kita tidak mau ada di antara merah tu ada biru, atau di antara merah tu ada sideways. Boleh faham ya? Okey, macam yen. Yen sideways bagi semua ada 1, 2, 5 pair, 5 currency. Dan lemah 2 saja. So maknanya dia tidak signifikan lemah sebab ada 2, dia tidak signifikan lemah sebab ada 4. Ada 5 lagi yang sideways. Hanya 2 pair saya yang support yang dia itu adalah lemah. Boleh faham yang itu ya? Kalau nak tengok gold macam mana cikgu? Okey. Untuk yang ini oleh kerana dalam satu broker tu yang pernah saya nampak dia hanya ada 3 pair yang berpasangan dengan XAU dengan gold. GBP ada 4 yang paling banyak lah. Saya lupa sudah dia punya ni. Jadi saya pakai menggunakan Hot Forex punya broker, dia bagi 2 saja, iaitu
XAU EUR, XAUR dan juga XAU USD. So yang ini lari ya. Kemudian yang ini kalau gold kita lebih fokus kepada USD. Kalau USD di situ biru, kebanyakan dia signifikan biru, pergilah cari peluang untuk sell di gold. Kalau kita nampak merah USD itu signifikan lemah, kita cari peluang buy di XAU. Boleh? Ada orang gambar lah. Cipu, Ya, kalau yang setway ini kita tidak tahulah dia mau kemana kan? ya betul. Tidak Jadi- ada percentage kah dia punya kekuatan tuh? Tidak ada. Yang ini heat map memang tidak pakai percentage. Oh, oke. Oke. Kamu boleh cari lain macam CSM. Kalau kamu sudah request yang ini, kamu mau tahu percentage dia, kamu pergi CSM. CSM dia bagi percentage. Cigu, Ya saya. jadi kalau penggunaan heat map nih minimal 5 biru atau 5 merah. Itu confirm ya? Sebaiknya macam itu. Baru kita boleh Itu katakan dia signifikan kuat ataupun signifikan lemah. Oh, oke. Kasih Cigu. Ya. Boleh faham sudah kan? Kegunaan yang kita boleh di sini secara kalau jadwal satu nih secara vokal ataupun secara signifikan keseluruhan dia ataupun antara pace, currency dengan currency. Paham. Oke, bagus. Boleh trade sudah. Belum lagi, tak tahu macam mana nak entry. Paham. Jangan dia, saya ingatkan heat map bukan untuk entry. Aha, Bukan untuk entry. betul. Jadi heat map saya gunakan heat map untuk mencari apa P yang sesuai. Berbanding kita klik satu-satu P kita cari tengok berbanding heat map lebih cepat. Buka aja heat map, time frame berapa? H4 katakan. Dia akan bagi kamu titik fokus. Kamu cari dia signifikan dia. So contoh macam yang gambar sekarang M30, oke, kita nampak Australia dengan Euro mempunyai signifikan yang satu strong, satu weak. Terus baru kamu yang kedua kamu akan pergi di jadwal 2. Nanti kita belajar jadwal 2 pula. Apa dia punya di situ yang kita boleh dapat. Ataupun kamu terus ke bukan time frame, ke P itu. Oke, contoh kalau Euro tuh merah semua, cari yang merah betul. Euro Australia kah, Euro IJ kah, kan merah di situ. Cari peluang di situ. So kadang-kadang kalau waktu kita minta tuh price mungkin sudah bergerak. Oke, price mungkin sudah bergerak. Dia mempunyai momentum. Momentum maksud di sana price masa telah turun melebihi low. Entah mungkin sudah 45 candle. So kita tidak boleh terus entry sell. Jadi kita kena tunggu dia naik semula untuk mencari tempat-tempat re-entry. Boleh paham ya? Boleh. Bagus. Jadi ini semacam shortcut Cigu ya? Ya betul, kita boleh shortcut untuk mencari. Ini heat map ini semacam shortcut. Jadi tak perlu buka berapa layer time frame gitu. Jadi Ya. misalnya kita di H4 kita jadi cukup tengok heat map ini mana yang sedang on game gitu ya. Ya betul. Ah. Ya. So jadi kita cepat untuk kita membuat keputusan apa P yang sesuai.
Ya, fokus di pair itu aja gitu ya. 1, Ya, 2, betul, 3 betul. pair yang oke. Iya, iya, iya. Oke. Pair dan time frame ke single time frame ke atau multi time frame cikgu? Oke, yang ini dia bagi secara single time frame saja. Sebab itu saya ada jadwal 2 nanti. Okey. Jadwal 2 itu nanti akan menunjukkan kita secara multi time frame. Oke, yang ini sudah selesai ya. Kita teruskan boleh? Boleh. Oke, Boleh. boleh. Ini jadwal 2. Yang tadi kita katakan jadwal 2 apa kegunaan dia? Apa yang kita dapat dari sini? Jadwal 2 akan memberikan kita data ataupun gambaran cross time frame. So ada 6 time frame di sini. Ada 6 time frame di sini. M15, H1, H4, daily, weekly, monthly. Okay. So di sini kita mau cari yang ada sekata pada lajur. Okay, sebagai contoh ya, shape. Nampak kan? So maknanya semua time frame biru kuat. Maknanya GBP berbanding shape, semua time frame kuat. So pair GBP dengan shape kita ada peluang untuk buy. Okay, kita mempunyai peluang untuk buy. H4 sideways. So di situ peluang untuk cari point-point re-entry. Kemudian contoh lagi. Ini pula USD. M15, H1, H4, daily, weekly. Kecuali H1 saja, dia tengah correction. So carilah area-area yang ini. Kalau GU sell, maksudnya H1 naik, sedang naik. Untuk mencari resistance. So carilah resistance yang terdekat. Boleh faham dia punya relation. Kalau NZD, GNZD, kita elakkan yang ini. Time frame besar, sell, sideways, kemudian semua ini dalam keadaan bercampur-campur. So tidak sesuai untuk kita trade. Okey. Okay. Maknanya kita tengok based on color lah juga. Betul. Color tu memendekkan. Kalau banyak cara color analisis. dia, kalau biru memendekkan banyak cara color dia analisis. buy. Ya, Okey, betul. faham? Kemudian ni yen. So yen 3 time frame besar ni masih buy. Ingat ini bukan strong dia cuma ini bukan very strong, dia strong saja. Dia Means geli-geli cikgu, geli-geli. geli-geli. Dia punya price belum pecahkan high candle yang sebelum. Boleh faham kan? Kamu kena mahir juga open, high, low, close tu. So bila nampak biru ni, ini dia memang ada kekuatan tapi belum melepasi high. Okay, cuma dia sekarang berada di sama ada open close dengan high. So area macam ni ada color dia banyak tu kita cuba elakkanlah. Okay, ataupun kalau sekiranya ini buy, yang kita tunggu yang ini di time frame kecil itu ada correction, tapi correction kecil di M15. Boleh mencari point-point re-entry situ. Okey, contoh lagi. Australia. Pada kamu di mana yang paling ada potensi untuk kamu trade? USD. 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 Okay. USD semua
Nah, Ya, ya. Sell. nah USD. Okey, kita punya pay kita ialah AUD dengan USD. So pay dia AUD USD. Di sana ternyata di time frame besar, weekly, monthly, weekly memang sudah memang trend dia downtrend. Kemudian H1, H4 sudah downtrend. Cuma sekarang daily saja yang masih. Ini mungkin kalau kita interpret di sini, kalau H1, H4 tu dia sudah besar macam sudah merah gitu, tapi daily belum ada lagi dia punya kesan. Maknanya candle sebelum tu daily tu mungkin besar. So price belum lagi pecah body dia. Ini kalau orang scalping yang suka macam begini nih. Okey, itu idea lah ya. Terpulanglah. Okey, kalau ikut di sini memang cantik untuk di trade USD itu. Bukan trade terus ya. Saya kena ingatkan kita kena tengok juga chart. Seterusnya USD. Yang ini lagi. Kan cantik shape dengan euro tu. Dengan XAU juga. Okey, banyak peluang di situ kan. Kemudian di AUD pun. Kalau USD dalam keadaan dicuat, tengok tu USD dengan AUD tu. Apa interpretation kamu? Cuba try ya. Jangan Re-entry segan. buy. Okey, USD. Re-entry. Re-entry. Re-entry buy? Salah. Mana boleh? Macam mana kamu re-entry buy? Kenapa kamu silap di situ? USD dengan AUD. Mana ada pay USD AUD? Yang ada AUD. Sell pula USD. kan? Jadi kamu kena terbalikkan. Ini yang saya takut kamu silap di sini. Kamu kena terbalikkan. So maknanya di sini sell, mencari sell. So mencari re-entry, sell. M15 sudah bagi, tapi H1 tu yang belum bagi. Tunggu lagi lah. Boleh? Boleh faham ah? Itu kesilapan yang selalu yang saya dapati yang kebanyakan silap lah. P dia tu. Macam ni cikgu ulang balik aku tak faham lah. Tak faham ah? Okey. Okey. Balik. Sekarang ni yang ini dia bagi adalah USD. Semua bacaan ini adalah USD. USD lemah ke atas AUD. USD di M15. USD strong ke atas AUD di H1. Itu dia punya interpret. Tapi kalau kita mau trade, kita tidak ada pay USD AUD. Yang kita ada adalah AUD USD. AUD USD. Jadi kita kena terbalikkan. USD kalau sini lemah, maknanya AUD kita kena buy. Okey, faham. Kan? Begitu yang di sini juga. Dia USD kuat di H4 daily macam begitu. So, kalau USD kuat, maknanya AUD itu kita kena sell. So, kita mencari di sini area-area untuk re-entry sell. Paham sudah tu kan? Itu selalu yang silap kita di situ. Kalau macam ini U-shape itu memang straightforward lah. Sebab USD adalah base. Itu je Euro USD tu. Apa kita mau buat situ? Dia merah, dia biru tu semua. Baik ke sell? Sell. Biru tu. Macam mana boleh sell kalau biru? Euro USD. Terbalik. Oh, ya, betul. Bijak. Banyak kamu sudah paham lah kan? Saja je cikgu nak test tu. Ya mestilah buat macam begitu kan? Ya. Ada yang sentap kan tadi? Euro USD. Terkejut. Ada sentap dia tadi ya? Okey, betul lah. Kita cari sell di situ. Dah dia bagi tahu USD kuat.
berbanding euro. So kalau euro USD kita kena sell lah. Oke, ini tiada lagi re-entry nih. Aku habis. Jangan. FM lah cikgu. Ya FM. Saya gaya tidak biasa. Oke, boleh paham sudah ya yang ini? Jadwal 2. Ada pertanyaan yang jadwal 2? Tak ada. Proceed. Ini satu lagi, USD XAU nih. Kita mau sell kah kita mau buy nih? USD SAU buy. Buy. USD XAU. Buy. Buy. Tak ada terbalik. USD XAU. Buy. XAU USD buy. Emas. Sell lah, XAU USD lah. USD. Macam mana nih kalau aku bagi exam gagal. Fail. So, setakat ini saya belum jumpa lagi ada PD USD XAU, yang ada XAU USD ya. So, Oke. Jadi di sini kita sell. Paham? Hati-hati itu yang terbalik tuh, itu yang masalah. Bias dengan code. Selalu orang silap. Oke, kita teruskan. Terus. Oke. Kita lihat kepada kombinasi pula. Kita ada jadwal 1, kita ada jadwal 2. So macam mana kita mau kombinasi antara dua tuh? So kita ada 2 jenis kombinasi. Pertama, kombinasi pada permintaan yang sama. Okay, means kalau dia keluar macam begini, keluar yang ini, kita combine antara dua nih teruslah. Okay, kita combine terus kedua-duanya. Oke, contohnya di sini. Ini adalah GBP di H4. Oke, macam mana kita tahu? Itu adalah GBP H4, GBP di time frame H4. Kena ingat tuh time frame ya. Time frame tuh kena alert. Jangan sampai kamu silap. Kamu minta M15, kamu nampak terus semua biru, terus kamu buy. Tapi dia cuma sekali pergi tengok time frame besar, dia hanyalah retracement. Kamu terkena di situ. So sebaiknya minta dulu di time frame yang besar. Baru kamu turun untuk melihat dia punya kombinasi. Oke, ini adalah GBP di H4. So biasanya kita minta macam begitu, kita tengok di atas GBP ada 1, 2, 3, 4. 4 berbanding 2. Dari segi signifikan dia lah. So, kita boleh nyatakan di situ dia agak kuat, tetapi ada dua P yang di situ dia masih kuat. Agak lemah, tetapi ada 2 currency yang dia lemah. So coba kita lihat kalau area ini kita lihat, ini adalah AUD CAD, AUD CAD. Oke. Kemudian di sini ialah JPY. Oke. Kemudian di sini adalah USD. So kita tahu dia punya signifikan tuh bolehlah, oke, 4 lawan 2. So kemudian kita lihat di bawah nih. GBP, AUD CAD, kita nampak di sini straight. So maknanya ini P yang sesuai untuk kita trade di sini. Kemudian paling sesuai lagi ini USD, lagi bagus. Sebab semua time frame dalam keadaan downtrend. Oke, NZD pun boleh kita trade. Tapi kita kena ingat di sini nih, di H4 ada sideways. So maknanya di sini mungkin dia ada buat retracement, pullback, correction gitu. So JPY juga begitu. Oke. Kalau ini semua kuat turun, makanya kalau sideways di sini pun dia dekat-dekat sudah memecah body.
Oke, boleh paham ya secara ni? Kalau kita macam mana cara kita kombinasikan dia? Oke, sebab jadual 1 kita hanya dapat dua apa tadi? Kegunaan dia saja, sama ada pair, currency versus currency ataupun significant. Kalau kita tengok chef, cuba tengok chef. Okey. Cuba tengok chef. Chef kalau kita tengok sana 1, 2, 3, 4, 5. 5 betul lah? 5. Jadi 5 berbanding 2 yang sideways. So di situ juga secara ni kita boleh katakan dia significant lemah. Jadi G shape. Kita tengok sana G shape. Kalau shape lemah maknanya pound akan kuat. Lihat di G shape tu. Hampir semua time frame dia kuat. So di sini memberi kita maklumat bahwa kemungkinan besar G shape tu ada peluang untuk kita entry buy. Untuk kita buy. Ada pertanyaan yang ini? Boleh ya? Oke, kita teruskan. Tidak banyak lagi nih, sedikit lagi nih. Sekejap boleh selesai. Ini pula kombinasi yang kedua. Tadi itu kombinasi yang pertama. Jenis yang pertama. Di mana kita combine di antara jadual 1 dan jadual 2 pada permintaan yang sama, pada time frame yang sama kita minta. Oke, ini adalah jenis yang kedua. Contohlah, pertama kita minta, kita request di ini adalah GBP. Oke, kita request GBP. Ya, kita request GBP di H4. So, tapi ternyata GBP di situ, oke, GBP di situ dia sedang-sedang lah, sedang-sedang. Dia ada 1, 2, 3, 4. Ada 4. Tapi kita nampak pula yang yen tu, GPY, dia signifikan hampir semua. Kecuali USD dia sideways. So maknanya yen tu lebih, kita boleh lihat situ yen tu lebih berpotensi untuk didagangkan. So tapi yang di bawah ni adalah GBP. Okay, di bawah ni GBP. So kita boleh minta request lagi satu. Kita request lagi satu untuk yen. Okay, kita minta yen pada time frame yang sama. Nah, barulah kita dapat lihat secara lebih jelas. Oke. Boleh nampak kan? Ada pertanyaan mengenai itu? Fu, Ya. mau tanya nih, apa maksud kita request atau minta nih? Oke, apa yang kita cerita ini semua hanya ada di dalam grup R2PT Academy. Grup Telegram R2PT Academy itu saya sudah sediakan satu bot di situ, automatic. So bila saya sebut request, kamu gunakan itu, ada dia punya command untuk kamu type di situ, kemudian kamu enter, bot itu akan jawab, automatic. Boleh paham maksud saya? Oh, paham. Dia automatic, dia auto respond. Saya ada buat bot di situ. So, kalau bot tuh bilang buy, itu ada price. Siapa itu? Itu bot
bot dia tidak bagi tahu buy atau sell. Tapi dia cuma bagi tahu kamu apa yang kamu minta tuh, dan kita sendirilah yang kena analisis secara lebih detail. Oh, oke oke. Dia hanya bagi kamu satu filter atau satu kemudahan untuk kamu buat decision. Oke. Kemudian ya kalau macam begini kamu boleh minta lagi satu, tambah lagi request dari CSM. Kamu request CSM H4. So kamu akan lihat tuh. Kalau yen tu betul-betul dia lemah, dia akan berada di sebelah paling kiri. Paham sih, Bu. Iya, bagus. Makin senang oh trader sekarang, manja oh. Inilah aku dah suka nih tahu. Oke. Ada pertanyaan? Kita sampai di penghujung sudah tuh. Itu yang paling last. Heat map. Oke, kamu boleh request di di Telegram. Oke, kemudian kamu boleh bertanya. Kamu boleh request di Telegram, kemudian bertanya macam mana kita interpret. Kita sama-sama lah, ya, sama-sama kawan-kawan. Siapa yang mau request? Ada yang mau request? Boleh tengok euro kah tuan? Euro? Oke, requestlah di sana euro. Ini GBP H4 nih. Kita tengok apa kejadian. Dia ada yang request apa je? Ada request. Euro ya, euro. Di H4 ya. Oke, euro H4. Euro signifikan lemah. Oke. Dia signifikan lemah, hampir semua tempat dia merah. So maknanya kita boleh trade di ini GEG. Oke, kita boleh trade di area EJ, EN, EU. Cuma time frame kecil yang menghalang kita. So kalau macam ini maknanya ada correction di time frame kecil. Carilah area-area ini. Kalau euro turun lemah, kalau yen EJ, maknanya dia tengah naik sekarang di M15 untuk mencari resisten. So kamu tandakanlah, kamu punya, gunakan ilmu SNR kamu tuh yang kamu belajar daripada sifu-sifu. Buat tanda di situ. Buatlah pending order kah atau macam mana? Sell limit kah ataupun instant boleh juga. Dan kamu kena pastikan juga range harian ya. Itu penting juga tuh, range harian. So walaupun kamu nampak mungkin ini semua merah, kemungkinan besar dia tidak lagi turun. Tapi price tuh dia tergantung-gantung di area-area sana saja. Okay. Macam H1 nih nanti akan berubah bila berubah time frame, dia akan berubah tuh. Oke. So dia punya mekanisme color tuh dia compare antara price sekarang dengan candle sebelum. Oke, so masa bila kita ambil nih contoh di kamu tengok masa chart itu. Kalau H4 0, 4, 8, 12 kan. So di mana bila masa kamu minta. So kalau di H4 nih
mungkin dia akan berakhir dalam 1 jam lagi. So, kamu di situ kamu boleh dapat maklumat yang lain berdasarkan chart yang kamu lihat. Jadi saya tekankan di sini, map bukanlah untuk kita trade, tapi dia memudahkan kita untuk membuat decision, mencari PP yang sesuai, yang ada potensi. So kalau dia sudah range harian dia sudah sampai, walaupun kamu lihat dia merah, boleh sell lagi, janganlah. Okay, sebab kemungkinan besar dia akan buat pullback ataupun correction. So tunggu. Ada pertanyaan? Mau line pay lagi? AUD. Oh, AUD. Euro AUD lah. Euro AUD. Euro kan signifikan lemah. So, tapi kalau ikut yang di sini tidak boleh trade lagi. Kan? Kita tidak dapat trade lagi. Boleh nampak dia punya ini. Okay. Euro signifikan lemah. Tapi kalau kita tengok sini Euro AUD, kuat. Betul lah, masih ada. Kalau macam begini di time frame kecil dia tengah sideways. Dia tengah sideways, weekly sideways. Ini kena hati-hati yang sideways ni. Kalau saya jadi begitu cantik lah. Sell. Euro Australia, sell. Cek. Sell genan. EA macam mau naik lagi tu sikit. Time frame kecil masih mau naik. Ya. Ada correction lah, kan? Lagipun dia sudah lama turun kan dari out. Oh, dia sudah lama turun. Kalau H4 70 pip. Ini saya main tanda-tanda je lah ya. Okey. Pertama, kedua, ketiga. So, kalau saya tidak akan trade lagi kecuali dia pecah di sini baru saya sell lagi. Kalau dia tidak pecah saya tidak buat. Kemudian dia kalau dia turun, ini saya punya cara lah. Kalau dia pecah ni, kemudian dia balik, baru saya sell balik. Kalau tidak, tidaklah. Cikgu boleh ulang balik tak cara cikgu trade? Cara saya trade, kita bincang map saja ni. Sebab kalau tengok cikgu gariskan tu macam mana ya? Oh ini. Ini kan ada satu anu sini. Ini support ni. Kan saya kata tadi Euro AUD. So ini adalah P Euro AUD. Okay. Euro masih lagi lemah. Kalau ikut map kita tadi tu, H4 masih lemah. Betul tidak? Okey. Kan? Betul, betul. Bila kita tengok chart, okay, dia sudah lama turun. Dari 1 hari ini dia turun. So range dia pun menghampiri sudah.
So kalau range harian sudah menghampiri, so maknanya kemungkinan tidak ada lagi momentum untuk sell. So kita tanda di mana dia punya support. Oh, Nah, oke jadi oke bila paham kita cikgu, jadi- paham paham. Nah, jadi saya assume di sini 1, 2, ketiga dia tes tidak dapat. So saya tidak akan sell lagi di sini. Sebab di sini ternyata ada support yang kuat. Kecuali kalau sekiranya map tadi itu, heat map itu masih lagi esoknya masih lagi begitu keadaan dia, saya tunggu dia pecah yang ini. Pecah support nih. Kemudian saya akan ambil sell limit di area dia balik untuk retest. Begitu cara saya trade kalau yang macam begini area dia. Oke, ada pertanyaan lagi? So ni H4. So bila dia naik nih, dia naik. Kalau berdasarkan kepada heat map, okay, mungkin ada candle di sini nih. Kalau dia pecah high itu maknanya dia akan naik kuat. So kita tengoklah keadaan dia macam mana. Kita boleh trade ke tidak. Kalau heat map kita H4 tu dia biru, kemudian disupport di time frame kecil, kita boleh buy lagi. Tapi kalau kita tengok daily, okay, daily masih downtrend. Okay, secara anunya dia downtrend. Kalau kita ambil di sini, kan trend line dia tu masih kuat untuk dia ada channel di sini. So kemungkinan daily itu boleh turun sampai sini. Atau setidak-tidak dalam 50% daripada kenaikan nih. Hampir sampai sudah sampai pun sini. Untuk yang itu terpulanglah pada teknik masing-masing, kepahaman masing-masing. So malam ni kita hanya fokus kepada heat map. So kita fokus kepada heat map saja, macam mana relation ataupun perkaitan dia. Kita baca heat map ni untuk kita punya panduan untuk trade. So, okay. Sekali lagi saya ingatkan, heat map bukan untuk kita masuk entry, tetapi untuk memudahkan kita mencari apa pair yang sesuai untuk kita trade. Sebab kita boleh nampak dia punya titik fokus. Ada 2 titik fokus yang kita ambil kira, iaitu yang merah dan yang biru. Sama ada sell ataupun strong sell dengan strong buy. Baru kita cari di chart tu, buka chart, tengok adakah betul sesuai untuk di trade. Kalau sesuai kita masuk, kalau tidak sesuai tandakan di mana dia punya SNR untuk kita pending order kah, okay, bergantung pada pemahaman ataupun teknik masing-masing. Ada pertanyaan? Okay. Slide kita tu yang last dah, ini terakhir. Tuan, Ya, ada sedikit pertanyaan nih Tuan. silakan. Ya, ini heat map. Sekiranya dalam 1 minggu itu ada news yang apa ini macam besar lah. Aha. Contohnya dalam minggu ini, adakah dia masih relevan untuk kita apa ini ambil gambaran
untuk P yang kita mau trade tuh. Oke. Contohnya Heat map dia agak kita katakan agak sensitif sebab kita bergantung kepada open, high, low candle sebelum. So maknanya dia boleh berubah pada bila-bila masa ketika candle itu berubah. So untuk dikaitkan dengan news, saya rasa dalam jangka masa pendek boleh, dalam jangka masa panjang tidak sesuai lah. Okay? Tidak sesuai. Kecuali kita ambil yang weekly, monthly, mungkin boleh. Tapi saya tidak galakkan menggunakan heat map untuk trade fundamental. oh, oke, paham. Ya. Terima kasih Cikgu. Terima kasih. Oke. Tapi kalau kamu relate dengan time frame besar di weekly, monthly, mungkin bolehlah. Tapi itu kalau kena banyak juga pengetahuan SNR, okay? Sebab retracement, kena ada kamu tahu dia punya range bagi setiap P itu untuk harian range dia berapa. Satu lagi Tuan, Ya, banyak-banyak pun boleh. nanti next class kita apa ini ada kaedah-kaedah cara untuk entry kah? Macam kami ini baru kadang-kadang macam ragu-ragu lagi mau masuk entry nih. Next class lah. Oke, saya sedang membuat ataupun siapkan beberapa nota, oke, untuk yang entry ini. Oke, tetapi yang entry ini mungkin tidaklah saya open ya. Terus terang saja, saya tidak akan open. Tetapi siapa yang mau bersama-sama saya di Investizo, oke, mudah-mudahan dipermudahkan untuk kita. Insya Allah. Kita sama-sama boleh trade, live trade. Sebab dalam R2PT itu bukan saya seorang saya yang cikgu, ramai cikgu situ. Power lagi, EW, GAN, okay. Ada satu lagi dia panggil apa nama itu? Bukan heat map, lupa lah saya. Map juga dia punya panggilan tuh. Itu lagi cepat, lagi laju. So macam-macam lah. Kalau saya memang jenis yang slow motion sikit. Saya tidak kelang kabut. So mungkin tidak sesuai untuk scalper lah. Scalper maksud saya pun scalper juga, tapi saya tunggu saat yang sesuai. So makanya kadang-kadang satu hari itu, kalau goal saya akan lihat dalam 2 masa saja. Jam 1 untuk Euro Open, London Open, dan jam 8 untuk US Open. Kalau ada saya masuk, kalau tiada saya tidur. Tidaklah, buat kerja lain lah. Setakat ini memang saya fokus lebih kepada goal lah. Sebab itu kalau kamu lihat di Facebook page R2PT, kebanyakan saya buat goal. So setakat ini kalau saya tengok tidak juga lari jauh lah daripada plan kita. Oke, macam semalam, plan kita semalam cantik. Hari ini plan kita mau sell, tapi dia tidak pergi naik di tempat yang kita mau. So dia terus turun. So tidak trik lah. Tapi kita punya mapping memang sesuai seperti mapping, dia turun dulu. So kemungkinan dia akan mencari low. Saya gunakan BRN sequence mapping di low tu.
So ada lagi yang bertanya? Ingin bertanya? Mas Adi, terima kasih ya join kami. Iya, sama-sama Cikgu. Oke, ini sebenarnya Mas Adi ini kita punya rekan trader dari Indonesia dan beliau juga ini seorang cikgu sebenarnya. Powerful ini. Tapi dia mau juga ikut kelas kita, means ialah ilmu itu tiada dia punya sempadan. Kalau kita mau, kita dapatkan. Oke. Saya pamit duluan Cikgu ya. Ya boleh, silakan ya. Iya. Salam buat semua. Makasih Ya, teman-teman. salam ya. Salam. Oke. Kawan-kawan. Saya harap boleh paham. Oke, Ciko. Oke, thank dan you. penerangan. Nah, so Oke, ada Cikgu. yang buat nota bagus, kalau tidak buat nota, nah. Jadi semua ilmu itu kita kita anggap dia penting. So kadang-kadang mungkin hari ini kita rasa dia tidak penting, tapi akan datang kamu mencari pula, kan? Betul. So nanti Betul. ya. Saya sebenarnya mau di R2PT Academy itu, dorang boleh sama ada fokus kepada mapping EW, Elite Web, ataupun mapping secara BRN. So kamu boleh pilih. So dalam trading ni, kalau kamu tidak ada mapping, kamu tidak tahu salah satu kaedah untuk mapping, susahlah kita mau trade. So SNR pun juga boleh dijadikan sebagai tools untuk mapping, untuk melihat structure market. So kena ada lah. Okay, setiap trade itu mesti ada. Itu perkara wajib untuk mapping. Okay, di R2PT dia ada EW, dia ada BRN. So kalau kamu ada lain-lain SNR tu kira okey lah. Okay. Untuk BRN sequence mapping kita ada buat sudah sekali kelas dan satu kali review. Okay, tapi saya tengok masih ramai yang masih lagi belum berapa paham dan tidak berapa minat untuk structure mapping, market structure. Jangan kamu jangan cuba lari daripada market structure lah. Mesti ada. Kamu mesti ada. Okey, itu sih daripada saya. So kalau tidak ada apa-apa lagi, kita ada apa-apa lagi? Panggilan pertama? Terima kasih Cipu. Okey, sama-sama. Terima kasih, Ciko. Okey, Jun. Ya. So, untuk menamatkan ini saya mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada rakan-rakan yang bersama-sama pada ini. Moga-moga boleh membagi manfaat kepada kita semua. Terima kasih juga kepada R2PT. Juga terima kasih kepada Investizo kerana menaja kita punya online pada malam ini. So, nanti kamu lihat di grup, sama ada Facebook, R2PT Facebook ataupun di Telegram. Mungkin saya ada update-update tertentu. Sebab selepas ni kita akan MBA. Okay? Saya sudah sediakan dia punya nota dan juga EA sekali. So itu kita tunggulah. Okay? Saya akan umumkan nanti di grup. Okay, alhamdulillahirabbil syukur alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.